Psalms 37 verse 23. Agigiddan tay amin a mangbasa. Ready, go. The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighteth in his way. Deta man. Nagsimple aya? Ngem hankayo, wag kayo kakabsat, nauneg deti kalientayo nga balitok ken anat pangawagna, napateg nga batbato kadetoy nga ground, maysa nga sao ti Apo nga nabasa tayo. Uliten tayo man pay, "The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighteth in his way." Agtugaw tayo, kakabsat. May the Lord bless the reading and the preaching of His Word. Now, the word steps means actions. Actions, choices, and paths that are taken in life. So, ita nga rabii, kitan tayo dagiti actions tayo, dagiti choices tayo. Not only the choice of coming to church, but our daily choices. And those choices and actions and paths taken, adda pakainaiganna iti Apo ti biag tayo, ti pamilia tayo, ken iti masakbayan tayo. God, our life, and our future. And what a blessing to know that the steps of a good man are ordered by the Lord. Now, that is a very, very general statement of the Bible. It is the truth nga didiay kano addang panagpili ken daydiay turongen detoy nga naimbag nga tao ti Apo iti nangurnos. Nagmayaten, kakabsat? Ti Apo iti nangurnos. Now, no dakayo, kakabsat, dakay nga napadpadas tat nag-Bible study, anat napintas nga topic nga i-preach yo ta? Can you think for a while? If you are a pastor, if you are a preacher, if you have been teaching the Word of God, ana nga topic ti mabalin mo nga i-preach iti dayta? Can you think? Kabil mo di verse, "The steps of a good man are ordered by the Lord." Now, I leave it to you. What topic would possibly come into mind nga mabalin mo nga i-share if you are in my situation? Amen? Are you thinking now? Now, I wanted you to think so that you can appreciate it's not easy to just come up with a message out of that verse. And what I'm going to share with you tonight is a special message from that verse. Ito po ang binigay ng Panginoon sa akin na mensahe sa verse na ito. If the steps of a good man are ordered by the Lord, para mas definite, mas detailed, mas specific tayo, let's study tonight the five things included in the steps of a good man. So let's be more detailed, let's be more direct, and be more specific. So i-provide ko kadakayo ita, what are the five things included in the steps of a good man? So, are you a good man? Damagem man ta kaabay mo, are you a good man? Okay. So, if you're a good man, these are the five things included in your steps. Now, if you are not a good man, this does not apply to you. These steps only apply to those who are good men. Haan a kuna nga sinless man. Haan a kuna nga haan agbasol, no di ket good man. So, if you are a good man, of which I believe, lahat naman yata kayo mga good man. Mga good man ba kayo? Totoo? Are you a good man? Do you consider yourself a good man? Now, if you're a good man, let's find out if you are really a good man by these steps. Let us see if these are the actions you are doing. Let us see if these are the choices that you're making. Let us see if these are the paths that you are walking. Let's see if you're a good man. And if you want to be a good man, then these are the actions you need to do. These are the choices you need to make and the paths you need to take. So if you're not a good man, you want to be a good man, ito ang mga dapat na malaman mong steps. Okay. Number one, the first step of a good man, dahil po, ibe-base natin doon sa verse, no? Hindi po ako basta pumulot ng aking opinyon na opinyon ni pastor yan eh, yung sabi niya na yung good men ganito, opinyon niya, hindi po. Dahil po ang sabi ng Bible, "He delighteth in his ways." Can you put the verse again? Yun po ang basis. Yung pong steps of a good man, mga kapatid, are acceptable to God. Approved ken ni Apo Dios. So, tatta, out of that context, gapu ta, diay steps diay good man, approved ken ni Apo Dios, kinitak diay Bible. Aniada dagiti actions, choices, and paths nga approved ken ni Apo Dios. Okay? So, number one, the first step that is approved unto God is, number one, the steps of faith. Makitam nga ti good man, ti addangna, kakabsat, faith. Mabalin a kunayo ket, "Ammok deta." Wait until you hear my explanation. Ammo ibagbaga nga ammom detoyen. Aginggana nga dimmangegan ti explanation ko. Baka to no mangngegmo ti explanation ko, kunamto, "Ay, haanak gayam nga man of faith. So I am not a good man. Now, if I want to be a good man, I need to be a man of faith." Ah, kasdiay gayam ti man of faith. So, wait until you hear my explanation. Talaga nga ibaga, "Siak deta, man of faith ak." Okay, let's see. Apay, kakabsat, nga steps of faith? Tapno ti kasta, adda pundasion detoy puntos nga imbagak, Hebrews 11:6. Kunana di Hebrews 11:6, "But without faith, it is impossible to please Him." Wow! Uray kanayon ka gayam umay makigimong, uray nalaing ka di eskuela, uray sikat ka ti lubong, no awan pammati, haan nga maragsakan ti Apo kenka. So therefore, ti pakaragsakan ti Apo, ti approve ken ni Apo Dios, diay pammatim. Steps of faith. Now, unlike iti lubong, ti favorable iti lubong, dagitay successful. Ti favorable iti mata ti lubong, dagitay babaknang. Ti favorable ti mata ti lubong, dagitay addaan iti turay. Ken ni Apo Dios sabali. Ti favorable kenkuana, tay adda pammatina. So, iti Sunday, no nagdengngegkayo ti preaching ko, I hope you did, ket naimulak kadakayo di explanation, di life ni Job, adda success story na. Di ba? I-review ko la't biit, ah. Ta baka nalipatanyo wenno hanyo pinansin. Walang dating sa inyo. Okay? Tignan natin, ha. Di Job 1:3, makitayo ti biagna, kakabsat. Aya, ania't kunana di Job chapter 1, verse 3. Kabilmo man, baka awan datingna ngamin di Sunday. Aya, kadagiti dadduma. Kunana diay, "His substance also was 7,000 sheep." Wow. "And 3,000 camels." Ania't luganda idi? Camels. Mano't luganmo? Mano't lugan ni Job? 3,000. I was in Abu Dhabi. They took me to that parking lot, car museum with about 3,000 cars. Modelo nga lugan ti kada tawen was owned by one man, Hamid. Diay entrance na, dadakkel nga lugan nga arigna two stories ti kadakkelna, kakabsat. You wonder no yanna't pagyanan diay driver. Because diay nga lugan, adda kuartona pay. Nga diay kuartona, dua't beds na, kakabsat. I wish I can show you the picture. But, wow! Mas wow ka kay Job. 3,000 camels. 500 she-asses, and a very great household. Do you know what that means? Katumbas na di ibagbagak nga taga-India, nga pinagkasar na di anak na 7 months nga nag-celebrate. Siya hindi lang 7 months, araw-araw, kasla piyesta. Great household. So that this man was the greatest of all men of the East. Ammoyo ita, ti madlaw ko, ti social media, dagiti success stories, kakabsat, iti trending. Pero no basaem di Biblia, haan nga di success story ni Job, ti dapat paka-inspiram. Do you know why? Sa isang iglap, nawala lahat. Now, what would happen to these people who talk about their success kung sa isang iglap, nawala lahat? Because if you look at the next story, all of those were gone. Napukaw amin, right? And what did Job do at the end? Kunana, ha? When Job heard all of these things, he bowed down his head to the ground and worshiped God. What is that? Faith. That is the step of a good man. Job was a good man. Ket ti pakarukodan ti kina-good man ni Job, haan nga maibasar kadagidiay 7,000 she asses, 3,000 camels. Haan nga daydiay ti pakaibasaran ti kina-good man na. Ti pakaibasaran ti kina-good man na, ket daydiay pammati na. Okay. Listen to me carefully. There are four challenges in life. Kita langlanga tayo, kakabsat, maysa kadagitoy ti rason no apay nga kastat langam ita. Yeah. So, kastat ruprupam, mudmudom, at atmosphere ti langlangam, is spiritum, maysa kadagitoy ti gapuna. Number one challenge of life, ania kunayo, adversities. Well, I spoke last Sunday about adversities. Ania dagiti adversities? Problem. Kita man ta rupa ta kaabay mo, no dayta langana ket gapu ti problema na. Ha? Reality? Wenno problema ti kuarta. Sano ngata ti panagbayad ko diay utang ko? Hello? Wenno adda ti sakitna nga madama. Ket uray nakatugaw, matultulala. Pampanunotenna. Ania ngata, daytoy sakit ko, ipatay ko ngata. Apo, mano ngata ti gastok man daytoyen, no maoperaak, kastoy ket kasdiay. So, look at it. Our life, the reality, challenge of life, number one, adversities. Okay, maikadua nga challenge. Umanamon kayo? You agree? Okay. The second challenges of life is not only adversities. Ania kunayo? Necessities. Apay nga awan ka di Domingo? Napan ka nagsapul. Apay nga dagiti dadduma, haanda active? Nagaget nga agsapul. Apay? Umadut kasapulan, Pastor. Uppat annakkon. Buntis man ni baketkon. Dakay inta abroad, right? Trabaho nga trabaho, apay? Untap no daw pay putulod ko Pilipinas. Haan la nga necessities, include mo tan, dagiti wants. So, ditoy nga pulpuligos. Look at it. Number three. Number three, responsibilities. Another challenge of life, responsibilities. Akanmo nga nanang, asawa. Some of you, mestra pay. Tatang, asawa, mestro pay. Tapos, adda pay responsibility ti church. Kuna ni Pastor kenka, ag-disciple ka. Kunam ti sarilim, kasano ngata daytoy ita? Marigatannak pay ti pamiliak, trabaho. Saanak pay lang assignan ni Pastor a mapan ag-disciple. Kaya, tingnan mo yung spirit mo ngayon. Hindi ba yun ang umiikot sa isip mo? Dahil sa challenge na yan. Tapos, hindi lang responsibilities, idagdag mo dyan yung necessities. Nagsakit pay ti pamilya. Paospital ka pay. Maoperaak kano pay. Apo, kasano man lang nga nabiagen? Am I right? At hindi diyan nagtatapos ang challenge ng buhay. May adversity, may necessity, may responsibilities. Pang-apat, iniquities. Puro tis amin deta. The Bible says, When iniquities abound, the love of many shall wax cold. Ti maysa nga rason nga aglamlamis ti adu nga Kristiano, sulisog. Maminano tay nagkikita toy? The principle of association, no sino't mas ad-adu ti tiempo nga kadkaduam, isu't pakaakaram. Mano tay la nga time nga kakadua to? Isu ngarud nga ibagbag la ngarud, umaykay prayer meeting Sunday, dikay pay umay. Tapos ni adversity, necessity, kakaisuna nga ditoy ka, Lord, nga ma-encourage koma. Ditoy ka nga ma-rebuke no kasapulan, madi pay riknam nga ma-rebuke. Ana la ngaruden, kakabsat. Now, what's your point? What's your point, Pastor? Good men pagsasaritaan tayo. Ayan. What is the step of a good man? Step of, okay. Ito natin ipapasok yan. Daytoy nga uppat nga challenges, adversities, responsibilities, iniquities. Okay? Daytoy nga uppat, kakabsat, listen to me. Why did you bring that up, Pastor? In-bring out ko deta. Amoy no apay? Because there are two ways to respond to those challenges. And the way you respond to the challenge will reflect in your life. Now, what is that, Pastor? Okay, very simple. Now, you either respond to those challenges according to faith or according to the flesh. Let's differentiate it. This is interesting, isn't it? No immay ti adversities, ket haan nga ni pammati ti nagkurri kenka. Sigurado awanka ti church ton Sunday. No haan nga pammati ti nagkurri kenka, mabaybay-am ta ministry. No haan nga pammati ti nagkurri kenka, haanmo maited ta tithes mon. Why? Because you did not respond in faith. Ania't nagrespondam? Flesh. Kaya, sabi nyo kanina, "Alam ko yan. Basic yan. Simple yan. Step of faith." O ngayon, naintindihan mo? Are you a man of faith? Are you a man of faith? No immay ti adversities, are you a man of faith? That's what a good man does. But see, when you respond in faith, ammom, uray adu't problemam, darektam nga agkanta eh. Saludsodek man kenka, ammok adu't problemam. Itay nagkanta tayo, adarektam nga nagkanta? Ammom no apay nga dika makakanta? Adu ti going anian ta panunotmo, haan nga pammati ti agar-ari kenka, kabsat. You already know the answer. Because faith has result. Haan a mabalin nga awan result ti genuine faith. No talaga agar-ari kenka't pammati, maawatam dagita pasamak ti biagmo. And by the way, listen to me. When it comes to adversities, there are things that you cannot change. When it comes to adversity, there are things that you cannot answer. Agdamagka, apay, haanmo masungbatan. When it comes to adversity, there are things you cannot explain. Number four, when it comes to adversity, there are things you cannot stop. No mabalin la koma. And there are things you cannot escape. Now, you have a choice to just trust God in the dark or to be offended because of adversities. Now, a good man will walk by faith. Okay na tayo doon. Uray, di nga, okay, we'll get back to that in a while. Number two, ano di maikadua from adversities? Necessities. The same. Number three, responsibilities. Oh, inassignan ka. Did you respond in faith? Or did you respond according to the flesh? Nagriri ka? Wenno naragsakan ka? Did you come up with an excuse? Kasi, Pastor, ngamin, you know, or did you try to find a way? I mean, listen, we can blame all the people around us, Then we realize, nasa atin din pala. Nasa atin din. Are you responding in the flesh or in the faith? Oh, balikan natin yung necessities. Nagadu sino kadagiti awan pagkasapulanna? Makitak kadagiti langayo talaga, kakabsat. Ammom no agdamdamagak, ania prayer request mo, kunak ket dagiti kasapulan. 90%, adda latta didiay, aglalo no nagannak. Kasapulan. Now, in spite of your many necessities in life, are you living by faith or according to the flesh? Yun lang yun eh. Haan a maala-ala daytoy, kakabsat, iti kina-cum laude, ken kina-first honor diay eskwela. Wala yan. Irrelevant yan. Irrelevant diay position mo, diay trabaho. That's not even relevant here. What's only relevant to a good man is faith. Oh, you're learning now. I hope you are learning now. Ket agawidkayo nga adda nasursuroyo, kakabsat. Tapno maisuroyonto met ti sabali. How about number four challenge? Iniquities. Now, when you talk about iniquities, sulisog detoy. Temptations. Do you respond in faith and say, "No, I purpose in my heart, I will not defile myself. Uray magbagsakak ta grade." Are you really that kind of man of faith? Or most of the time, you're living in the flesh. Diay lasagmo, diay kinataom pay laeng ti agar-ari kenka, haan nga diay pammati. Are you following? This is a very simple way to illustrate the point. You see? Iniquities. Are you like those three friends of Daniel? Nga idi kuna nga kasta diay ari ket, apay agpayso nga hankay nagrukbab diay impadakderko nga Dios? Ket kunada nga kasta ket, wen, ta ni Apo Diosmi ket kayanakam nga isalakan. That is faith. But look at the other side of faith. But, no haannakam man isalakan ti Diosmi, haankam latta agrukbab. That's another kind of faith. Iniquities. Adda pammatim nga agtakder. I mean, mga kapatid, haan ti maiwasan. We have to reach out to people. But there is a time that you need to take a stand. There is a time of when your faith tells you to do good, but there is a time when your faith tells you, "Say no." Agasem ta prayer meeting, awisendaka, ag-no ka metten a. Domingo, awisendaka pay lang, no kunam metten a. Can you say no? It's according to faith. But if the flesh, haanmo maaramid, kabsat, because flesh will make you fall into sin. Kaya nga, ang sabi ng 2 Corinthians chapter 5, verse number 7, this should be how a Christian lives. 2 Corinthians chapter 5, everybody read, "For we walk by and not by," what is that sight? That's your flesh. Parang yung pagbalikan ko yung responsibilities, yung, "Gawin mo to, kapatid!" "Ako, pastor, alam mo naman, mahina ako sa ganyan, ganyan, ganyan." Nakatingin ka kasi sa sarili mo eh. You're living by sight. When you live by sight, you always see limitations. Ket when you always see limitation, you have no opportunity to grow, to develop, to accomplish great things for God. Limlimitaram ni Apo Dios ta biag mo because you're walking by sight. You need to walk by faith. Look to God. No kitan tayo ti sarili tayo, we don't have enough resources. Alam nyo, natutunan ko po sa biyaya ng Panginoon, not just to look at myself, nag-shifting ak ti mindset from only looking at myself, pa-self-pity ka lang eh, to looking to God. And I praise God, by looking to God, I can preach idiay munisipio. By looking to God, I can reach out to people. When that to me, dakkel a challenge kaniak ti responsibility nga makisarita ta tao because my personality is mahiyain. But by looking to God, I can come across and reach people. By looking to God, I could stand in MMSU and conduct that leadership seminar to the young people. By looking to God, I can lead the HBBC. Not just maintain it, but even take it to greater heights by looking to God. A good man walks by faith. Did you learn something tonight? Diay lang, kakabsat. Agawidka ita, utubem ta sarilim. Are you responding in the flesh? Do you become bitter? Do you get offended? Do you hate people? You hardly forgive people? In the flesh or in the faith? Ano nagar-ari kenka ita nga rabii? A good man takes the step of faith.